Ere buya gose ere bobe? You know, bono iga nigo mokonya gontebia ng'a omaete beka gento gete igaa, beka ge, ng'ai otaete nkerusie, ekiagera inche, inche bono nko, inche bono nko, inche naregete eround eria twagaakirwe, aye areka bono iga onye gokwareka. Bono iga, inche naaregete, tiga konya gontebia amang'ana amambe, ntebie aya bono, aya bono, Tata, Enarure Nairobi, nagenda Eldoret, naonchoka nagenda Homa Bay, namanyire gocha iga nekebaraba, ontebie ondusie iga agocha kwareka yaya ntige. Aye kwana yago. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Nyakorere Nyabigena gocha gocha Ikoba. Econtract oakanirwe chibesa ochakire komobilise asoe eground ki'erami. Riosiri nyabigena nayekonire, nyabigena ikoba nayekonire, etago ekona geteni nyamaiya ngochaka ere, mochengo ayora suguta ngochaka ere, ayonde ing'a karuga abwe ase ebinto bigochaka ninchwe oche kwareka ng'a. Ee, ngakora binto ebi bionsi. Naende mbateebie egento ekemo abana baminto, Iringa oye! Ere buya gose ere bobe? Naende mbateebie egento ekemo, epointi eye ngochia nakwana mwa Tata oboraai ebe okorigigwa. Naende naki bokorigwa? Nonya buna nachire aa, oko nokoria oboraai bwane naende bwa 2027. Nkworoka ase abanto bare. Tintometi barongo ng'a ninchwe okwane ng'a Eraundi eye nose obeka tobwate. Nkwereta nche korigia, naende ng'erete ase gete nchi korigia, naende ngochoka ase gete nchi korigia. Bono iga, Kalonzo nkonya gwochokana nare. Toboranie ekeene, Kalonzo nkonya gwochokana nare, ntomaeti ngiakoboria, nkoborie. Ee, Wamunyoro nkonya gwochokana nare, nagendererete konya gwochokana nemekutano. Ee, Abanto abande gakorokwa omonto oria okorokwa Eunice, nini, Eugene, konya gwoonchokana nare. Enga oye! Bono ntagete nimbaborie, aye oikaransete igaa toraonchokanana, omo-MC ocho oikaranse igaa tanya gwoonchokanana, tanya gochia ande, i mwabaratebia ng'a aye ganya morore, Ng'a bono ngocha are, ochire, mwaye are, chiwiki ibere chiaerire, next week nkoirana are US, konya gokura more ng'a nere otagete egento eke. Bono naki togokora? Ekiagera next week Jumatano agocha Gusii abekerwe egosi ng'a village elder kwabeire omonabiri bw'omogusii maragoba botuko US, World Bank for another 6 months. Momanye gotobeka igaa eratiri igaa onsi osoro igaa for 6 months nyagokura kura kera ase ndatige epaara eria mochengo ndatige epaara eria etago nyagokura kura kera ase wacheni omchezo my friend omonto egento eke omonto akwebanga gose bana baminto gaki onye togokerigia oekwanere inche osoro nintagete obobunge inche osoro nintagete obo onye togwekwanera Bono onye gokwanerwa igo noro. Tell us the truth so that people decide. Inche ndari buya sana omogusi abe president lakini tingobani monto ore lazy tasoka naye rigera inche ndigi naye onde arigi nonde arigi nonde arige tonyore.